Mi gɔaa ni jɛn ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö ci commissioner ti jiɛn cɛ wä kä Go mi live, go mi live. Cia nyuɔn ma lɔbɛ. Ma gɔaa ni yɛn. Lɔŋ ko cia commissioner. Jɔɔc commissioner Pulaŋ. Ko mɛ dɛ kɛ ni ti cia la kä min la lät kɛ kä raan. Ma naan yin bɔ ni jɛn. Mɛn dee kulɛ ben thin dee lar yɛ la report. O cia duany mac. Kä geerɛ mi la driver kiɛ ram la thuɔp go̱rɛ. Cɛ rɔ moc kɛ buɔt mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ kɛ makanɛ. Mi kiɛ ko dɔŋ, ram mi dɔŋ bar thɛr jɛ dol wal ko go̱r in tekɛ jɛ ca buɔt mi deri rɛɛr ɛlɔ̱ŋ ca buɔt mi bec bec. Mɔ jɛn go̱r lar yɛ mi jɛn yom group. Alert. Ba, bɛ tekɛ mal. Bɛ kulɛ rɛp information na ca rɛp ca.